Club Junta, building better Africa. Wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi. Mundilole a Malawi tisanayambe nkhani zathu za lero. Ndikapepese banja la akazombo, akandodo, akhumbize chiponda, anthu onse akukasungu, komanso family yonse ya MCP. Chifukwa chotaya m'bale wathu Madaliso Kazombo amene anali wachiwiri kwa sipikala wa nyumba ya malamulo mu 2025, munthu amene anali wosazikonda, munthu amene amacheza ndi wina aliyense, munthu wozichepesa. Palitu nthawi zina timakonza kumachemerera anthu chifukwa chokuti amwalira, koma izi ndikunenazi ndi zenizeni, sitikungochemerera kumuyamikira munthu chifukwa chokuti wamwalira. Madaliso Kazombo anali munthu amene anali selfless leader, amachita mingo ndi wina aliyense, anali a rebel, munthu amene pena paliponse amachita fiti, munthu amene samazikonda, munthu amene ankakonda wina aliyense osayang'anira chipani, osayang'anira kuti uyu akuchokera kuti. Even nthawi imene amagwira ntchito ngati first deputy speaker, anali munthu amene amagwira ntchito yake ndi dedication komanso kukonda dziko lake. Lero kumamva kuti Madaliso kulibe, imfa yoyenda choncho, ndizokhumudwitsa kwambiri. Ndipo ine ngati munthu wokuti ndachita naye interact mu 2014 kuzafika 2019, ndizawakumbukira Madaliso ndi misonzi. Pa ichi ndikufuna ndikupempheni nonse akubanja kunena kuti muchilandire chinthu chimenechi ndi chimwemwe, chifukwa Mulungu adamkonda wathuyi, mzathuyi, koma lero wamutenga. Ndikupepeseni kwambiri Amalawi chifukwa tataya munthu wofunikira kwambiri muno mudziko. Tiyeni nthawi zina tizitenga ndale ndikuzisiyapo, koma ikafika nthawi ngati imeneyi tiyeni tiziyendera limodzi, tizikhala limodzi. Imfa siona kuti uyu ndi wa chipani chanji, imfa siona kuti uyu ndi wa dera lanji, imfa siona kuti uyu ndi wa tchalichi chanji. Imfa ndi imfa. Tiyeni tigwirizane munyengo ngati imeneyi, tikhalire limodzi pamene tikulira Madaliso Kazombo. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Lero tilankhula za ma truck driver, komanso tilankhula za anthu amene adakazunzikabe ku immigration, komanso tilankhula za misewu imene yavuta kwambiri, misewu imene yaduka, komanso misewu imene sikudusika chifukwa chakuwonongeka, monga mmene ulili msewu ngati wa Nkhotakota Ngala kupita ku Mzuzu, komanso Makanjira Road ndi misewu ina yovuta imene Amalawi adakavutikabe pakana lero, chifukwa misewu yathu pakali panopa yasanduka sopano pokaferapo. Ukanyamuka ngati sukuyenda bwino ukhoza kubwerako uli maliro. But tisanafike kumeneko ndikufuna ndiyathokoze a Airport Development Limited, ADL, atamva audio yanga dzulo yozuzula mchitidwe umene uli kumeneko, makamaka wa uve umene ukuchitika ku airport, zimene sizinayenere kumakhala choncho, poliona kuti dziko la Malawi ndi dziko la anthu amtendere, komanso pa airport paja pamabwera alendo osiyanasiyana, koma pamachitika uve chonchija ndi mbiri yoyipa kwambiri ku dziko komanso pa dziko lonse lapansi. Choncho a Airport Development Limited atamva audio yozuzulidwa dzulo lomwero apanga machawi, apanga terminate contract ya makampani imene imachita kilini, ma cleaners amene amapanga kilini pa airport imeneyi,
contract yawo ayichita terminate. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa zikanakhala kuti anthu enanso amamva chonchi akalangizidwa dziko lili bwino. Dziko la Malawi pena limakhala losachita bwino chifukwa cha kusamva kwa atsogoleri athu, kusamva kwa anthu ena. Koma tikuthokozeni inu CEO komanso timu yonse ya Airport Development Limited. And in fact ati inuyo munachitatu noti kale kunena kuti kampani isi kuchita bwino, andikala atatu munawalembera kale koma mwina munali musana wachite save, koma itatuluka audio dzulo munapanga machawi kupanga china chilichonse chotheka kuti muchite terminate contract imeneyi ya kampani imene imapereka ma services ochita clean pa airport pamenepa. Asalandi awa ali hako amene akuvalisa anthu ma uniform akalekale, uniform yopereseka, yokutha, yong'ambika, ndizopangisa manyazi kunena kuti tikamati Kamuzu International Airport ndiye kuti kumabwera alendo osiyana-siyana monga amene anapangira alendo mu nyengo imene ya Christmas komanso New Year, amene anabwera kuti azakhale nawo kumapemphero a Shepherd Bushiri. Zinthu zochitisa manyazi chifukwa anthu aja anachoka m'mayiko over 179 anthu osiyana-siyana kubwera kuzakhala nawo pa mapemphero. Kodi anthu ngati amene ajawo amabweresa chani? Amabweresa forex muziko. Anthu ngati amene ajawo amabwera kuzaphunzira zambirimbiri. Kodi nanga kuphunzirako akuphunzira kuona anthu atavala zong'ambika pa airport? Nanunso mukuyenera muchitepo kanthu. And in fact yakwana nthawi yonena kuti zikamachitika zoterezi kumachita fire akuluakulu, even wamkulu wakuli hakoko kumuchita fire chifukwa ndi chibwana chachikulu. Lero tiyamba ndi nkhani zovuta kwambiri za misewu. Kulirira ku National Roads Authority kunena kuti kodi inu a National Roads Authority ndalama zonse zimene mmatolera kuchokera kwa Malawi uyeniso togeti ndi mwayikweza imene ikulira ndi a Malawi, pena bake mmaganiza kuti ndalama zimene mmapita nazo kuti? Inu taona ni condition ya misewu yathu mene ilili muno Malawi. Nsewu wa Makanjira, nsewu wa Palombe, nsewu wa Blantyre, nsewu wa Liwonde, nsewu wa Lilongwe. Misewu yaonongeka from Lilongwe tu Kasungu, Kasungu tu Mzuzu, Mzuzu tu Karonga. Misewu yaonongeka kwambiri. Komanso nsewu wina ochokera Salima kukafika Nkhotakota, kukafika Nkhata Bay, makamaka Pangalapo. 3 weeks now sewu sunakonzedwe koma sewu unaduka, kuli matraki, kuli magalimoto, kuli anthu odwala akulephera even kupita ku chipatala chifukwa chonena kuti sewu unaduka. Kodi inu simmapanga machawi? Kodi akati emergency ndi chani? Akati emergency ndi chani? Afoti emergency ndi kupanga zinthu zimene zachitika, kukonza chinthu pa chimene chachitika mwazizizi. You want to tell me kunena kuti inuyo mulibe ndalama zokuti mukhoza kukonzesa nsewu? 3 weeks nsewu ofunikira ngati umene ujawo, umene umatumikira ziko linolo, umene kuja kuli makampani osiyana-siyana amene amachita provide sugar, kuli makampani osiyana-siyana amene amagwira ntchito zofunikira. Inuyo ndithu zoona a Roads Authority kuzera kuboma kapena unduna wa transport ajapi muhango mukanapanga machawi kukonza nsewu umene uwu nsewu wangala. Andi paamba system ina yake Pangala ponde pamene padulika ndithu, koma kwayamba system yomangotenga marasha ndikumangoponya ma potholes mmene kuti kunja kuzicha imakhala kuti marasha aja onse achoka. Ndizombesa chisoni kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ndi mavuto amene akukumana ndi ma truck drivers komanso ma driver wamba. Ma truck drivers mitengo kapena masalale yawo amene amalandira akanyamula chigalimoto chimeja kupita nacho kunja ndikubwerako imakhala less than 200,000. Kodi tu inu Malawi kuno tikamanena kuti kuli anthu oyipa muzimva, kuli anthu oyipa ndi makamaka boma sitimatengapo gawo kuonesesa kuti kodi welfare ya Malawi ndi yotani. Mukakaona moyo wa truck driver ndikuchiona uwefeness wa chigalimotocho ndi zimene akulandira truck driver akapita kunjako. Ndizomvesa chisoni. Andi kuli makampani ena akuzunza ma truck driver tayala kungomuphwera akuti ugule weka.
china chache kungochitika paujene pa truck drivers akuti zimenezo sizi kutikhuza mafuta kungomuthera alife tinakupasatu mafuta ndiye kuti waapo pamo akuzunzika kwambiri ma truck drivers kupereka ngongole zimene zizisali zawo ainyaka ama truck iwo amakana to be responsible mu zinthu zimene zili zawo inu zoona amene truck ija ilili manga mampase munthu 150 ati imeneyo salary komanso allowance palibepo ati azizionera yekha amene akanyamulanso matola ndipajaso mmamutani mmamuchosa ntchito izinso zikukhuzana ndi madrivers wamba aboma munayenera mutengepo gawo kunena kuti nthawi ya malemu chilima kunachosedwa makategori koma lero makategori aja anabwereranso izizi zikupangisa kuti umphawi umene uli ndi amalawi makamaka ma drivers chifukwa driving ni ntchito yophwekesesa kwambiri imene itakhala kuti yakonzedwa bwinobwino anthu ambiri m'manyumbamo akhala kuti ali ndi china chilichonse azithandiza mabanja awo azithandiza ana awo ku sukulu koma sona mukupangisa kunena kuti nkhani ya driving iyi ikhale yovuta kumenera kuti iweyo ngati ukuyenera upezeke ndi kategori wakuti sungaendese kategori namba chakuti sunga gwirise ntchito ngati ukufuna zimenezo ukhalenso ndi maphunziro ena apadera ukhale ndi kategori zimenezi zikusausa anthu ambiri andi nthawi imene jayo ya ma reforms malemu chilima anachosa za ma categories monga amenenso amafunira kuti achose nkhani ya ma license kunena kuti munthu ngati wakhala ndi license ukhale nayo for life monga amene zimapangira ndi ma certificate koma ayi every time and then mukumasintha zochitika izi ndi nkhani zopweteka kwambiri nkhani zokhumudwisa nkhani zina imene tikufuna tikambirane lero ndi ya ku immigration of Malawi maofesi ngati ku Blantyre kumangochi kulilongwe kumzuzu pakana kukaronga amalawi amene akubwera kuti azapangise mapasipoti kaya wachokera kunja akuti ugule pakana fomu yopangira pasipoti ndi yaulere koma lero mukaona ndithu mukapita ku immigration mukapeza kuti mafomu amalawi akugulisidwa mafomu amidest challenges za mapasipoti pasipoti yokuti uyipeze ndiye kuti ukhale ndi 500,000 ukhale ndi 1 million madobadoba ali kumene koko akumakuuzani ku office kujangonera kuti amafomu atha kena kuumona munthu wina aje watulukira ndi mafomu azigulisa ma 5,000 koma inu ziko ili kodi ziko ili makamaka ndi chani ziko la Malawi ili kutemberedwa kache kwa mtundu wanji ziko la Malawi ili kodi tisamba kukondana liti anthu amalawi azavuka moliti mu mphawi amalawi azavuka moliti mavuto osiyana chifukwa za nyanyaso pano so ku immigration ayamba kumagulisa mafomu ajawo 5,000 ati kuti munthu ungofira kuti ukufuna passport yonso kuti uyilipire ukuyeneranso kuti ukumane ndi mavuto ena 500,000 300,000 komatu passport yontengo wache ndi 50,000 kapena iyayi 120 ukafuna zina za expresses koma ayi ndithu amalawi adakapitirira be kuvutika muziko lawo lomwe ndizomvesa chisoni kunena kuti amalawi tikupangana zimenezi palibe chimene chikuyenda ayi palibe lero liolo mpite nkhani yomwe ya ma disaster iyi muona kuti amalawi so adakapitirira be kuvutika pitani ku Likoma Island pitani ku Chizumulu Island pakali panomba kwagumuka nyumba kwagwa nyumba over 200 ku Chizumulu Island koma anthu amene alibe chakudya alibe pogona alibe any shelter you need as a country to khala ndi machawi ma authorities mukhale ndi machawi akudodima munayenera muthamangire kumene muthamangire ku Chizumulu Island ku Likoma Island ena ndi amalawi ndi awo akuzunzika kuchitipa ame analanda malo awo ndikuwauza kuti tikupasane compensation koma kuchokera 2016 2017 kuzafika lero compensation kulibe ine madabwa kunena kuti kodi mautenga ngati amene wawa inu aboma samakupezani sakukuuzani kuti anthu ena acha akuzunzika ena ndi awa timanena za kukasasire zona
lero ameso munapitaso kucheni kuchitipa ndikukalanda malo anthu ndikumauza kuti tikupasani compensation koma osapasa compensation pakana leroli awirire serious as a country komatu siku lina muno mutizavulirana mmashati siku lina muno tizalowa maofesi kuyamba kutibulwa napo chifukwa mukutitola ife anthu osauka kwambiri inu zisiru kwambiri inu ndinu makape kwambiri mukuliyendesa ziko lingati ndira amayi wanu mukuona ngati anthu osauka ndi zisiru mmangu afuna nthawi yomwe mukufuna inu mavoti uchisiru umene uteretu kusiya kumangozuza anthu kuchokera 2017 ina ndi ajakukasasire pakana lero ana ndi ana akulephera kupita ku sukulu chifukwa cha mchitidwe wa nkhanza tikakamba za m'maestate mu ndiye jerejere kuzunzika kuopsa anthu m'maofesimu kuzunzika ndi zinthu zomvetsa chisoni pakali panopa ndiye kuli phwando la akakowa ku Blantyre Water Board aliyense ali ndi khadi yachi ya mafuta ni messenger yemwe ati management yabwerayo ikupereka mafuta makhadi yeti kumene kuja kuli mapampu ofuna kuonesesa kuti galimoto ikamapita ku ntchito ikamakagwira ntchito zosiyana amathira kumene kuja mafuta lero aisintha system ija ampasa aliyense khadi pa wiki aliyense akumamwa 200 liters aliyense pa wiki kaziko ili kambaniyo ikhalapo kapena sikhalapo Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.